Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Шупашкар-Арена кермене уҫма Олимп чемпионӗсемпе паллӑ хоккейҫӑсем килсе ҫитрӗҫ. Республикӑра 2015 ҫулта шкул автобусӗсене ҫӗнетме бюджетран 27 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шупашкар наркополицейскийӗсем наркотик тытнӑ ҫамрӑк мӑшӑра арестленӗ. Чебоксар арена пӗр керменӗ паян чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Ҫак самантра унта Алиса асамлӑх тӗнчинче шоу пырать. Уява конькипе эрешлесе ярӑнакан тӗнче ҫӑлтӑрӗсем Ирина Слуцкая, Елена Бережная, Раҫҫей хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк килсе ҫитрӗҫ. Владислав Третьякӑн Шупашкарти ҫул ҫӳревӗ республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнинчен пуҫланчӗ. Вӗсем республикӑра массӑллӑ спорта аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Пултаруллӑ хоккейҫӑ чӑваш спортсменӗсем тӗнче шайӗнчи кӑтартӑвӗсемпе палӑрнине тата пӑр керменӗ уҫӑлни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Унтан хоккейла вылякан ҫамрӑк спортсменсем тухасса шаннине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев пӗтӗм чӑваш халӑхӗ спортпа туслӑ пулни ҫинчен каларӗ. Ҫамрӑксене спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума условисем туса пама тӑрӑшнине пӗлтерчӗ. Пӗрремӗш ӗнтӗ нумайӑш хутшӑнаҫҫӗ спорта. Иккӗмӗш ҫав спортсменсенчен кам спортпа туслӑ пурӑнать, пирӗн тупмалла профессионально спортсменсене. Вӗсем кайран Раҫҫей Федераци сборныйне кӗрсе пулма пултараҫҫӗ. Тӗнче чемпионсем, Олимпиада чемпионӗсем. Эпир вӑл кӑтартусемпе яланах савӑннӑ, малашне шанса тӑратӑп, пире ҫав чемпионсем малашне савӑнтарасса. Олимп чемпионӗ Елена Бережная Шупашкарти шкул ачисемпе тӗл пулчӗ. Соня хӗрӗпе пӗрле «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проектпа килӗшӳллӗн шкул лаптӑкӗнче йывӑҫ лартрӗ. Ирина Слуцкая Олимп чемпионӗ виҫҫӗмӗш шкулта пӗчӗк Олимп вӑййисене уҫрӗ. Унсӑр пуҫне вӑл тӑван радио эфирӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакансемпе тӳрӗ эфирта калаҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри шкулсене ҫӗнӗ транспорт уҫҫисем пачӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва шкул ачисем, вӗрентекенсем, сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Тухса калаҫакансем хушшинче Раҫҫей Федерацийӗн хоккей президенчӗ Владислав Третьяк та пулчӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал республикӑри шкулсене 17 автобус уйӑрса панӑ. Кашни транспортра ГЛОНАСС спутник навигациллӗ тытӑм пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 300 ытла шкул автобусӗ чупать. Ҫулсеренех вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫак транспортпа 600 ытла маршрутпа 12 000 ытла шкул ачисене турттараҫҫӗ. Автобуссене ҫӗннисемпе те вӑхӑтрах улӑштарса тӑраҫҫӗ. 2015 ҫулта шкул автобусӗсене ҫӗнетес тӗллевпе хыснаран 27 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче лифтсӑр пурӑнма меллӗ мар. Анчах та вӗсем чылай ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн кивелеҫҫӗ, ҫӗмӗрлеҫҫӗ. Кун пек чухне ҫуртра пурӑнакансене тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелли программа пулӑшать. Шупашкарти Ахазов урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра лифт халиччен пулнӑ-ха. Анчах самай кивӗскер час-часах ҫӗмӗрӗлме пуҫланӑ. Малашне ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ йышши лифтпа ярӑнӗҫ. Вӗсем питӗ меллӗ те ҫутӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелли программа пулӑшнипе кунта тӑватӑ ҫӗнӗ йышши лифт вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал республикӑри кивӗ лифтсене юсама тата улӑштарма 246 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн кӑҫал 6500 ҫемье хӑйсен савӑнӑҫне тупаҫ. Пӗтӗмӗшле ҫын ҫине хурсассӑн 19507 ҫын хӑйсен савӑнӑҫне тупма пултарать. Юсав ӗҫӗсем пуҫланӑ. Манӑн нимле иккӗленӳ те ҫук, ҫак юсав ӗҫӗсем чарӑнса ларас пирки. Мӗнле графикпа пӑхнӑ, пӗтӗмӗшле укҫа-тенкӗ ӗҫре, ӑҫта коммуникаци улӑштараҫҫӗ, ӑҫта лифт улӑштараҫҫӗ, ӑҫта сӑрлаҫ, подъездре та хитререх пулать, дворсенче те хитререх пулать. Ҫавна май хӑйсен ҫынсен те ҫак ӗҫсене явӑҫса хӑйсене валли тирпей-илем кӳрессине, хитрелӗх кӳрессине хутшӑнса. Пӗтӗмӗшле ӗҫлесен ӗҫсем тата хӑвӑртрах пулаҫҫӗ тесе каласшӑн эп. Ахазов урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра пурӑнакансем пӗр тӑваткал метрта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермешкӗн уйӑхсерен 5 тенкӗ те 50 пус тӳлеҫҫӗ. Ыттине тӗп юсав фончӗ хушать. Ҫак лифтсене улӑштарма пурӗ 4 миллион та 450 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Шупашкарти лифтсен пысӑк пайне 30 ҫул каяллах вырнаҫтарнӑ. Вӗсене юсамалли е улӑштармалли вӑхӑт ҫитрӗ. 2014 2015 ҫулсенче тӗп хулари 21 лифта улӑштарма палӑртнӑ. Мӗнпур ӗҫе ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтерӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енӗн тӗп хулинче виҫӗ ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗрне унчченхи ача сачӗ пулнӑ ҫурта тавӑрса юсӗҫ. Тепӗр иккӗшне вара ҫӗнӗрен хӑпартма пуҫланӑ. Строительство ӗҫӗсем епле пынипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паллашрӗ. Финн лапамӗнче 220, Волжский 300 микрорайонта 170 ытла. Каҫхи шкул ҫуртӗнче 185 вырӑнлӑх ача-пӑча садне уҫма палӑртнӑ. Премьер-министр каланӑ тӑрӑх, пур объекта та укҫа-тенкӗпе тивӗҫтернӗ. Кашни строительство компанийӗпе пӗр вӑхӑтрах килӗшӳ ҫирӗплетсе ӗҫ пуҫарнӑ. Иван Моторин кашни объекта пӑхса тухса ҫитменлӗхсене палӑртрӗ. Волжский 3 микрорайонти ӗҫ тапхӑрӗ графикпа килӗшӳллӗн пырать пулсан, Финн лапамӗ ку енӗпе юлса пырать. Ҫавӑнпа та унӑн икӗ уйӑхра ӗҫе йӗркелесе ҫитермелле. Йывӑр объектсенчен пӗри каҫхи шкул зданийӗ шутланса тӑрать. Ӑна «Союзстройинвест» компани ҫӗклет. Строительство организацийӗн директорӗ Эдуард Резяпов палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен умӗнче кашни кунах документаципе реконструкци ыйтӑвӗсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫапах та компани юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Юлия Важенина. Республика бюджетӗнчен кашни ҫулах социаллӑ тытӑм валли чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май налукран пуҫтарнӑ нухрат пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫейри эрех кӑларакан заводсенче пур ҫӗрте те ӗҫ калӑпӑшне чакарнӑ. Ҫавна май бюджета кӗрекен налук самай чакӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри спирт завочӗсем шар кураҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти спирт завочӗ миллион ытла декалитр туса кӑларакан продукци шутне виҫӗ хут чакарнӑ. Раҫҫей эрех промышленноҫӗн пӗрлешӗвӗ кӑҫал Етӗрнери спирт заводӗнче контрафактлӑ продукцие ӗҫе ямалли предприяти уҫма палӑртнӑ. Завод ҫӗнӗрен чӗрӗлни халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме май парӗ. Экономикӑпа суту-илӳ, промышленноҫ аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин ҫулталӑк вӗҫнелле завода хута ямалли ҫинчен пӗлтерчӗ. Полицейскисем Шупашкарта ҫамрӑк мӑшӑра тытса чарнӑ. Вӗсем тара илнӗ хваттерте спайс хутӑшне упранӑ. Шырав ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче полици ӗҫченӗсем сывлӑха сиен кӳрекен 600 грамм хутӑш тупнӑ. Ҫамрӑксем каланӑ тӑрӑх, вӗсем Чӑваш Ене пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлешӗвӗнчен укҫа-тенкӗ тума килнӗ. Унсӑр пуҫне оперативниксем хваттерте 5000 доза хатӗрлемелли сиенлӗ хутӑш тупса палӑртнӑ. Хальлӗхе йӗрке хуралҫисем Ҫамрӑксен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Полицейскисене интернет уҫлӑхӗнче ӗҫлекен преступниксене тупса палӑртма малашне провайдерсем пулӑшӗҫ. Ҫакна ҫирӗплетсе Шалти ӗҫсен министерствинче икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Юлашки ҫулсенче интернет уҫлӑхӗнче тунӑ преступленисен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавна май ултавҫӑсене тупса палӑртма ҫӑмӑлах мар. Уйрӑмах экстремистла, банк карттипе ҫыхӑннӑ ача-пӑча порнографине сарнӑ тӗслӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ килӗшӳ организацисене интернетри сиенлӗхсемпе кӗрешме майсем туса парать. Унсӑр пуҫне полицейскисене кӗске вӑхӑтрах преступниксене тупма пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерствинче ачасен хӑрушсӑрлӑхне тӗпе хурса интернет уҫлӑхӗнче хӑйсене мӗнле тытмалли пирки ятарлӑ буклетсем, сиенлӗ ӗҫсенчен асӑрхаттаракан ӳкерчӗксем хатӗрлессине те сӳтсе яврӗҫ. Икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн тӳрех вӑя кӗрет. Ҫу кунӗсем ҫитсенех Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Атӑл леш енне вӗренӳ форумне васкаҫҫӗ. Унта хутшӑнма ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрленеҫҫӗ, проектсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Регионсем хушшинчи ҫамрӑксен хули форум ӗнер уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл ҫиччӗмӗш хут иртет. Форум ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшӗччен пырать. Яланхи пекех ҫамрӑксем палаткӑсенче пурӑнӗҫ, хӑйне евӗр ҫамрӑксен хулине йӗркелӗҫ. Форума уҫнӑ кун Буревестник кану лагерьне сумлӑ хӑнасем пухӑнчӗҫ. Кӑҫал кунта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова килсе ҫитрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев форума кашни ҫулах килет, ҫамрӑксене ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Ҫамрӑксем хушшинче манӑн кӑмӑл-туйӑм питӗ лайӑх. Ҫӳллӗ шайра. Ҫавӑнпа та эпир ҫамрӑксене юратнӑ, юрататпӑр. Эп вӑл сӑмахсене ҫирӗплетсе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн 2010-мӗш ҫулта президент должностьне долженче ӗҫлеме пуҫласассӑн эпӗ пӗрремӗш хамӑн посланине каларӑм, молодежь надо верить. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, эпир ҫамрӑксем валли пӗтӗм условисене, пӗтӗм майсене туса пама хатӗр. Ҫак ҫамрӑк ҫынсем хӑйсен пурнӑҫӗнче тупчӑр лайӑх ӗҫ вырӑнӗ. Юратупа ҫыхӑнса ҫирӗплетчӗр лайӑх ҫемьесем и ҫемьесенче пулччӑр нумай-нумай савӑнӑҫлӑ ача-пӑчасем. Ҫамрӑксен хулин ертӳҫисем форума ҫулсеренех кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑхпа муниципаллӑ ертӳлӗх, экономикӑпа предпринимательлӗх, журналистика, ыркӑмӑллӑх, ҫӗнӗ пурнӑҫ таппи тата ытти лаптӑксем яш-хӗр пултарулӑхне пур енлӗн аталантарма май параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта спорт вӑййисен тӗрлӗ ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Волейбол, футбол, стрельба из лука тата ытти те. Вара ӗнтӗ тата мастер-классем те тӑрӑшатпӑр ирттерме. Кӑҫал пирӗн федераци бокса, федераци кикбоксинга, тайский бокс килеҫҫӗ. Ачасене ҫак мероприятисем питӗ килӗшеҫҫӗ, ҫавӑнпа та эпир тӑрӑшатпӑр нумайрах ҫынсене, федерацисене, интереслӗ спортсменсене кунта илсе килме. Кӑҫалхи форума 2000 ҫын пухма палӑртнӑ. Ҫамрӑксем кунта вӑхӑта халь ирттерме килмен. Кашни хӑйне килӗшекен ӗҫе пурнӑҫлать. Пӗрисем ҫӗнӗ проектсем сӗнӗҫ, теприсем хӑйсен ӑннӑ ӗҫӗ пирки каласа парӗҫ. Ксения волонтер ӗҫне аталантармалли проектпа грант ҫӗнсе илнӗ. Халӗ эп ку грантпа ӗҫлеп. Тепӗр мероприяти пысӑк пирӗн республикӑра мероприяти чемпионат Европы легкая атлетикӑпа. Ҫавӑнта халӗ эпир волонтерсене хатӗрлетпӗр. И кунта Молгородра эпир вӗсене пуҫтаратпӑр, вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Кӑҫалхи форума ҫӗре яхӑн эксперт килӗ. Вӗсем бизнес, экономика, политика, пултарулӑх, психологи, ял хуҫалӑх, маркетинг тата ытти ыйтусемпе ҫыхӑннӑ ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Каччӑсемпе хӗрсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ, шухӑшӗсене уҫса пама пултарӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра вара палаткӑсене илемлетеҫҫӗ, чи илемлине форум вӗҫленнӗ кун палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.